Laqkhaq caer-eu Guiqlanq dawq garkawv pardmq, garkawv smr, tsawrhaqzaq iqbax mr baebae-euq Ardanqbae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 24-anr keuvni, Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawnyaf yarkmr heukmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr-euq arsiq dzaqnya taef-a. Aerkhawf, yarkmr heukmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taq pyavdzaq. Nawnyaf pyavdzaq nar, aqdir yashir taef-a. Tiqnan arlawr tiq mawr dovle-awr, Erbav-anr aernaeq-eu, Yarkmr heukmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq khawf maqshir-ar. Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar-eu mae. Erbav arlawr khoermawr-euq jaqmyawf maershuir-anr tawvler-awr sharnoeq-eu, Arbawr heubawr-aq, haw khawf hawmuiq-awr, arsiq khawf zawr kuir paq-aer ghae-eu nga. Khoernar, Miqyaer nae taq pyavdzaq de laer aertaq-euq dawq-anr puiq-awr, arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq Aqdaq-anr khawf bidzaq-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf nermyawvni jawrluf-eu nya laer shafdawr-eu siqnya lar-awr, siqguq maqsheur-euq arpaf guf-awr, yawqha-euq mawrdo-anr dm kaq-euq mae. Khoerngae nan-euq uqcif tawpaw Miqyaer oe ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer caevzaf-euq mae. Miqyaer, Nawnyaf-anr taq pyavdzaq laer aertaq-eu khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq-eu le lor laer narhaq-eu gar, Aqdaq, Nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav guq-eu mae laer aer-awr, Erbav-aq, arlawr guq-eu mae laer daeqlaef-euq mae. Khoerngae, Miqyaer arlawr-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq heughaq-euq aryoeq-euq yawkaq tiq ghaq tirghaq muir taef-a. Zaqmiq aqbur heughaq-euq zaq-aq, nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr aqyawf-euq kuirnuiv-anr tov taef-a. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr khawf, shaq-eu zanq-eu lafkhoer mrmr-aer yadaef ni yaqkhaer yaq-awr, jeqzaq-euq bawkhov maeqtsoeq gufnaeq-awr bidm-awr, Eqdeq yarkmr-anr nae bidov ir-euq mae. Garkawv heukawv nae dzawgeuf-eu jeq, tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer naef murjur jur-eu maeqnan cantae-awr iqbax mr-euq mirnae, shaqzanq nargawr hawr-eu shir-eu jeq javle-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 5 deuvzaq 19. Tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani iqbaxzaq pyeuf ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a.